Nyob zoo rau cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus. Lub neej kho siab ntawm ib tug tub hluas Hmoob Nplog ntsuag ntsuag no li kuv, lawv txoj kev fab fab os, kuv mus ua zog ntev ntev no kuv rov qab los txog, nrog tej fab tag, kuv lub tsev tsis muaj neeg tu tsis muaj neeg saib xyuas, me nyuam yaus khib khib lwb, me nyuam yaus mob ntau to lawm thiab, fab fab tsis muaj neeg pab tuaj nthua nroj, ntshai muaj nab kawg nkaus li na, coj nej mus saib os. Tej nroj no fab tshaj li os. Txoj kev tuaj tod tuaj, txoj kev tuaj tod tuaj. Kuv los nyob pem hauv zos no, ces los nyob ntsiag to, nyob zoo nkaus li nyob tom xa nas xwb na, tab sis yog hauv zos na. Cov pob kws no thaum kuv mus kuv cog rau yom, kuv cog rau, kuv nthua nroj ib lwm tag ces kuv cia pais lawm ces kom tus niam tij lawv nyob ces lawv saib na yom, ces lawv nyob ces zaum no kuv rov qab los txog ces lawv twb ntais pob kws tag li no na. Kuv cog tas rau hauv ces kuv nthua tib lwm thaum nws tseem nyuam qhuav tshwm hauv av tuaj ntawd xwb ces tsam no kuv los, kuv los ces pob kws twb daj plhaub tag lawv twb ntais tag lawm, zoo nkaus li tsaug zog tsim los los yog zoo nkaus yus twb tuag ib lwm, tuag ib tsig los lawm na. Nroj fab tiag tiag li os, tsis muaj neeg tuaj pab nthua. Yus mus ua zog ntev ntev nroj fab ntawm tej ib ncig tsev no na. Ntawm no yog tsob qos ntoo, tsob qos ntoo no mos mos heev na, ntxim ntxim qab kawg nkaus li. Nyob nram chaw ua zog tsis muaj dab tsi noj mas nco tej ntsis qos ntoo no tshaj li. Tsob no na nws zoo nkaus nroj tab sis tsob no yog zaub iab. Peb Hmoob hais ib txwm hais tias zaub iab tab koj noj nws tsis iab heev na, nws qab qab zib nws qab qab ua rau yus xav xav noj na, nws mos mos kawg os ne. Fab tshaj li os. Nroj ces fab ti nkaus ntawm tsev li. Me nyuam yaus khib lwb na, me nyuam yaus muab kuv tsev ntaus to ob qho na. Ib qho nyob saum no, ib qho yog qhov dawb dawb saum na. Qhov ntawd tej zaum yog me nyuam yaus xuas pas ka thub tua na, xuas ka xus tua rau qhov nws to ib qho luaj, tus ntiv tes xoo xwb. Qhov saum no na, qhov saum no me nyuam yaus xuas pob zeb loj. Qhov saum na, me nyuam yaus xuas pob zeb loj, rau qhov tias nws twb luaj nkaus lub nrig li na. Lub pob zeb, ib lub pob zeb tseem nyob saum qaum tsev os. Me nyuam yaus txhoj puab tshaj li os lawv. Yus mus ces tsis muaj neeg zov tsev ces me nyuam yaus txhoj puab tshaj muab ntaus to. Lub pob zeb nyob ntawd na, lub pob zeb dub dub ntawd na. Me nyuam yaus ces khib lwb tiag tiag li hos lawm. Tsis paub tias yog leej twg cov me nyuam li no yom, ces khib lwb tshaj muab ntaus. Tom yus khwv khwv ua los tseem khwv khwv me nyuam yaus ntaus thiab mas ntuj. Cov ntsis taub no yog ntsis taub ntxuav yias na. Cov ntsis taub ntxuav yias no xyov yuav ua cas thiaj muab lawv nws hwm na, rau qhov ib pliag no kuv tsis yuav muab nws nthua. Tawg paj daj vog lawm. Pob kws ces daj plhaub tag li na, xyov yog niam tij lawv tuaj ntais los los xyov yog es tub sab nyiag li lub zoo no. Cov no yog taum av. Cov no yog taum av na, rho tso nej saib os. Ne, cov txiv qaus zoo no ne, ncw tshaj li os. Txi ncw kawg li na. No yog koj coj mus tsaug tas ces dawb, txiv qaus dawb vog xwb na. Pom no tso ib ntsis, tuaj muab dej hau noj. Nroj fab tshaj li os, nroj fab txij nkaus no rau tod li. Fab tiag tiag li tej no. Pob kws, fab li fab nas muab pob kws tej no tag li. Nas muab noj tas li tej pob kws no. Tsob no yam thiab. Nas muab noj tag tsob ntawd yam thiab. Tsob no, tsob saum no thiab. Heev nas tiag tiag li na, nas muab noj tag na. Heev nas tshaj plaws li os. Nroj fab tiag tiag li os. Pawg tso pawg tawv. Fab tshaj tsis tau luag li, ntshe muaj nab li no. Yog muaj ib tsob niag dib no thiab ntuj, tsob mam teev mus no thiab. Lub neej ntsuag no tsis muaj tus paub, kho siab yuav tuag lawm os Hmoob li. Tso li no rau nej saib os, lub neej yus mus ua luag zog ces yus yeej plam yus li pem vaj pem tsev no na. Mus ua zog los los ua tas noj tas xwb, lwm niaj lwm xyoo tsis txhob ua zog li no lawm na. Tshuav ib tug niam tais poj ntsuam lub tsev nyob ntawd thiab. Lub ntawd yog tus niam tais, ib tug niam tais poj ntsuam na, tus txiv xiam lawm ces tshuav nws nyob thiab. Ces kuv ho los nyob ntawm no thiab ces wb lam sib nyob sib dai sib dai li no na, lam sib ua luag nyob tab. Kuv mus lawm ces tshuav nws ces nws tsis tau luag thiab ces nws khiav lawm thiab na. Tus niam tais poj ntsuam no tsis tau luag nyob ces wb los nyob pem hauv zos no xwb ces nws tsis tau luag nyob ces nws khiav lawm thiab os. Tsis paub tias nws pais twg thiab lawm, cia kuv los nyob ib ob hnub seb puas pom nws los. Li ntawd na, tsom li no rau nej saib os, peb mam li sib ntsib dua thiab. Nej pab nias like thiab pab nias share thiab pub rau kuv txhawb dej siab rau ib tug tub hluas Hmoob txom txom nyem ib yam li kuv thiab na.